arvan, et ma olin siis juba 7. või 8. Klassis, kui korraga meie eesti keele õpetaja lendas klassi ja ütles, lapsed, ime on sündinud. No ja mis siis ime oli? Mati Unt, kes on veel keskkooli poiss, on kirjutanud romaani. Ta elas ikka täiesti niisuguste ideede ja kunstisfääri seal. Tal ei olnud muud elu kui see kunst. Kui tal ei oleks, noh, ta ei oleks selles aega sattunud, et aeg oleks karmim olnud, nõudlikum olnud, siis oleks tast võib-olla tulnud see teine Tammsaare või noh, Mati Unt selles tähenduses. Ta tahtis elulist nõu, et mis peale hakata tal oli. Ta oli jälle armunud. Ta ei teadnud, mida teha. Oli käinud üksindus. Ja see on noh, täiesti normaalne, täiesti tavaline teatri meeste